Pini nanglitum aphan laso video along nangkethan ponji labangke Assam Direct Recruitment admit card lapen exam adet aputhaksi laso video along pathek pen nanglitum aphan details alam mate klardak alam abang nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum jongsi laso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen subscribe iknon. Latest update kelongverji aphan adung he sitame bell arjan theklongji, pada sitame nanglitum ber pon ikdet non. Tangte non pathek pen komantusi admit card ka-download jima lapen ka-download nangjima lapen exam adet komantu pen ma laso details le lang ponlonang lapen chethan ponlonang. Tangte non pathek pen chethan ponlonang Assam Direct Recruitment admit card lapen interview adet dak lang ponlonang lapen chethan ponlonang. Kedamtang ahut sitame Assam government ahin pen sitame dak Assam Direct Recruitment laso avoreng avarsai paklang pon iklo mate ADRE laso avoreng avarsai. Lapen halaso avoreng avarsai along grade 3 lapen grade 4 a-post si paklang pon iklo, kadokave pen 12,600 an dak pi pon iklo. Lasi penang an abangphu abangphi atum abang jokdun, kejok tang atum si ke-onglo lapen dak conduct by labangke AASC government ahin pen, Government of Assam ahin pen lo lapen question type abang MCQs lo lapen application ke-start pen labangke kedamtang aningkan 10 February pensi application mate ka-apply cheng ponlo. Lason thakthaksi kedamtang ahut 29 December 2023 ansi last date pi pon iklo. Lapen selection process labangke dak prelims nari exam lapen written test, skill test lapen interview lahai hui si dak en pon ikpo lapen admit card release si adet labangke neli non nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen ADRE class 3 exam adet labangke dak 15, 22 lapen 29 September, non laso aningkan September chiklo si dak exam adet abang pathik pon iklo. Lason thakthak puthot ADRE class 4 mate grade 4 exam labangke 20 lapen 27 October si dak en pon ikpo lapen exam mode labangke OMR basis lo lapen offline si dak exam abangke en pon ikpo. Lapen admit card kipiji adet abangke non pu sitame dak release ponpelang sitame admit card kipiji adet sitame klang daprangpo lapen release daprangpo. Non labangke exam adet si dak kipi pon chotlang, 15, 22 lapen 29 September si en pon ikpo 2024. Ke labangke class 3 mate grade 4 atum aphan lo lapen ADRE class 4 exam labangke 20, 27 October 2024 si dak en pon ikpo. Lapen admit card release lo pulo tangte nanglitum laso video description along sitame link long pon ikji. Lapen Telegram lapen WhatsApp group along sitame nanglitum long pon ikpo. Lason thakthaksi laso aputhak sitame akehai Doctor Himanta Biswa Sarma ahin pensi pangdak pon iklo. Lapen nanglitum non neli nanglitum aphan masapso akehai la Himanta Biswa Sarma sir, Himanta Biswa Sarma kaningje alam nanglitum lang pon iklo. বিভিন্ন স্থানত গ'লে ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলে ADRE-ৰ পৰীক্ষাসমূহ কেতিয়া অনুষ্ঠিত হ'ব, সেই বিষয়েও মোক প্ৰশ্ন কৰে। আজি আমি সেই বিষয়েও এখন বৈঠক কৰিছিলোঁ। ADRE-ৰ, Assam Direct Recruitment Examination, যাক আমি চমুকৈ ADRE বুলি কওঁ, ADRE-ৰ গ্ৰেড 3 পোষ্টসমূহৰ পৰীক্ষা 15, 22 আৰু 29 ছেপ্টেম্বৰত অনুষ্ঠিত হ'ব। মই আকৌ এবাৰ কৈছোঁ যে গ্ৰেড 3-ৰ পোষ্টসমূহৰ বাবে ইণ্টাৰভিউ 15, 22 আৰু 29 ছেপ্টেম্বৰত অনুষ্ঠিত হ'ব। এই পৰীক্ষা এইবাৰ লোকসেৱা আয়োগে পতা পৰীক্ষাৰ আৰ্হিত হ'ব। প্ৰথমতে প্ৰিলিমিনাৰী পৰীক্ষা হ'ব, তাৰ পিছত মেইনছ হ'ব আৰু মেইনছৰ পিছত আমি ভাইভা প্ৰক্ৰিয়াৰ মাজেৰে আমি সমগ্ৰ ইণ্টাৰভিউ প্ৰক্ৰিয়াটো সমাপ্ত কৰিম। প্ৰিলিমছ এক্সাম তৃতীয় শ্ৰেণীৰ পদসমূহৰ বাবে 15, 22 আৰু 29 ছেপ্টেম্বৰত অনুষ্ঠিত হ'ব। আজি আমি জুলাই মাহত আছোঁ। মই আশা কৰিম যে আমাৰ শিক্ষাৰ্থীসকলে, চাকৰি প্ৰাৰ্থীসকলে যাতে পঢ়া শুনা আৰম্ভ কৰে। ঠিক সেই ধৰণে চতুৰ্থ শ্ৰেণীৰ বাবেও আমি একেটাই ব্যৱস্থা হাতত ল'ম। প্ৰথমতে প্ৰিলিমছ, তাৰপিছত মেইনছ আৰু তাৰপিছত ভাইভা ভচি। গ্ৰেড 4 বা চতুৰ্থ শ্ৰেণীৰ পদৰো প্ৰিলিমছ 20 আৰু 27 অক্টোবৰত অনুষ্ঠিত হ'ব। আমাৰ গ্ৰেড 3ত প্ৰায় 7500 post. To change your